Hello, hello, Zomi u le naute dam zel hiam aw? Tuni i thugen khat zom to kik zel ni aw. Ina i thugen kipat mana YouTube channel a kizom ina subscribe ong na bawlsakte tung lungdam mahmah, ong bawlsak nai loten zong ong na bawlsak to un cina lungdam thu ong gen kik zel nuam i ngei. In tuni i gen nop ahih leh President Donald Trump ina American President term thum ka sem ding hi cina a man pulak hiam aw? Ina lauhuai i sa hiam aw? Ai kei leh lungdamhuai i sa hiam aw? Khat zawzaw hin cin maw? In a man a genna ah President term thum ka sem ding hi cina thu gen mahmah cini maw? In hih pen bangcia a ciamnuihna mawkmawk hi lo ina thutakpi ngaihsuna a gen hina zong a pian theih nading ina a hanciam sawm cina kigen maw? In hih banga ong tangko khit ciang ina mipi tampi tak ina ahi President term thum sem ding cih maw, piang thei ding mah maw cihte pawl kikum ina kikhinkhaisak ngeingai hi ci maw? Ina kei upna a bel bangcia a piang thei lo ding khat a gen dan khatin um zaw ing ina Trump in hih bang a genna pen a hang khat om ding cih ka upna in bang hiam cih leh amah a langpang lamte cini maw? Leitung gam tuamtuam a kumpi tuamtuamte banah a diakin America gama Democrat Party lamte a lau thawngsak nadinga term thum sem to ding hing cih khat a gen ai tam cih kei ngaihsutna cini maw? In bang hang hiam cih leh mi tampi takin tu tadia Trump pen term khat a sem khin dipdep aih cianga tua ong kah kik cianga kum 4 sung hi ngawn ei, tua khit cianga amah a hun a term a bei ta hi na kitel thei nawn lo ding hi le laih ciang a ut bang pausak ding, a ut bang semsak lel ding, hi ci koih mai ding. Kuaman lah bangcia serious taka setsan khol lo lel ding cih khat tawh kikoih hithiat pian aih cia, a tua teng pen nopmawh sa pian aih cia term thum sem ning a ci ahi tam cih khat maw Trump ina. In a term masa lai ina Sen kumpipa Xi Jinping in Trump tawh tamveipi kiho ina bangcia Trump in term nih bang ong sem to mawk leh hih pan tampi, vai tampi sumai thei kha ding aih ciang cih upna khat nei veve ai tam maw? Hih trade agreement cini maw, kong tuai i sai tabo tu ngi chat khat ong sai ina tu na hih leh bangcia term khat sem khin, term nih, term thum sem nawn lo ding cih thei aih cia Xi Jinping in bang Trump tawh direct a tua zahpi a kiho nuam nawn khol lo cih dan khat a koih cih bang dan maw? Tua hi-in Trump in zong tua teng khawng mah bangcia na sa maw, mite i bangcia thusimna khat a ngah beh na ngah mah tawh mite i ama vaihawm ama gelnate mite na a man ding le a lawhcin ding a utna hang tawh term thum sem ning cih khat a ong pulak to gawp ahi zaw diam cih khat hi-in cin maw? In aman a genna ka telkhialh thu tawh mah tawh ka mumang pau gawp hi lo hi maw? Term thum sem ding hing. Bangcia ong neu ngaihsut kei un. Tuna kei i thu ka gen thu le late nong man kei vua leh term thum a sem to ding kaih cianga tua sungin no teng a dang teng pen ong zut maimang thei ding hing cih bang khat tawh ama i langlamte mah tawh a lau thawngsak nopna tua idea tawh a pau hi ding maw? Ina a thu a term thum taktak a sep sawm zong hi khol lo thei, ahi hangin ama thu a thuk lut zawk ding a deihna idea tawh a gen hi ding hi cih khat pen tampi takin zong a ngaihsutna uah om kici maw? In Trump pen ama i mihing pianzia pen bel ahih leh pau ngam ding, gen ngam, sem ngam cih bang khat a a om lian pawl aih cianga zong peuh ong hih takpi thei ding. Tua bel kigen thei lo cin hi maw? In ahi hangin bangbang ahi zonga hih term thum sep ding pen tamzaw a piang thei mel lo ding thu khat hi zaw pian. Ina 99% bang pian theih loh ding lamah a om zaw cin hi maw, a dinmun lianah. Trump in hih term thum a sep nop taktak le a hih ding pen nam nih om in ah, khatna ah upadi a hiah maw, tayahuan taka piangsak ding, gel ding ci ni maw. Nihna tayahuan mel lo a gel ding. Tua nam nih om ci maw. Tua le hih nam nih gen suk leng, khatna tayahuan in koici bangin gel ding hiam cih leh, Franklin Delano Roosevelt in zong president pen li vei khawng hong sem man ci ni maw. Li vei kitelcing ngah in ah, thum vei bit sem kha in ah, a li vei a kitelcing khit a sawt lo kha khat kha nih sung khawng amah damlohna tawh si ci ni maw, hih Franklin Roosevelt pen. In tua hong sep khit a kipan, Roosevelt hong om nawn lo khit, 1951, February 27 ciangin ah 22nd Amendments cih khat hong kibawlkhia in, tua ah hih amendments pen constitution hong suak ci ni maw. Tua ahih ciang tua sungah bang ki-at hiam cih leh, kuamah in ah nih vei sang a tamzaw US President dinga kitel thei lo ding cih khat hong bawlkhia uh ahih cianga, hih 22nd Amendments pen Trump in ah a puahphat kul maw. Hong puahpha ding hi leh constitution a bawlpha ding, constitution a puahphat hong kul ahih cianga, hih constitution puahphat ding cih pen a thubaih lo khat maw, America gam a dinga. In tua hi in ah, Kawlgam dan khawngah khatpeuh i thuneihna tawh a kipuah ziauziau thei hi leh bel zong baih ven cin, America gamah hih constitution puahphat ding pen bang kisam hiam cih leh, Senator te seh thum suah seh nih a thukim kul ding maw. Tua ciangin ah House Representatives i cih, Kawlgamah i zat dan hi leh Pyidaungsu Hluttaw maw, hih a Thet Hluttaw le Ao Hluttaw a kigawm i seh thum suah seh nih in ah a thukim kul ding maw. Ahih kei leh hih Pyine Hluttaw ah, Hluttaw upadi piuh-yi a phuaihte ci ni maw, Pyine Hluttaw seh thum suah seh nih in ah hih upadi, achikhan upadi, constitution puahphat theih nadinga ngetna nei ding in ah, tua khit ciangin ah hih ngetna a kisana le hih upadi piuh-yi maw, hih legislatures te seh li suah seh thum ci ni maw. Hih pyine tangmite ci mai ni maw. In tangmi seh li suah seh thum in ah a kip, a thukim kul ding. Tua hi leh bel hih constitution pen bangcia puahphat theih dinga a thah miauh ci ni maw, kipuahpha thei pan ding dinmun ahih cianga, seh thum suah seh nih thukim ding cih khawng, tua ciangin ah seh li suah seh thum thukim ding cihte pawl pen a baih vet lo maw. A lang a lang hi leh bel lamet om ven cin, seh thum suah seh nih, seh li suah seh thum cihte pawl pen a baih lo ahih cianga, ci mai leng a hoih mahmah, America gam a ding a thupi mahmah, a hoih mahmah ahih kei buang leh kuamah ta i puah theih ding hi lo ci ni maw, hih constitution pen. In a zenzen in puah zo mah ci ni lai a maw. In hih 22nd Amendments pen puah zo in ah President term thum maw, term li maw kisem thei hi cih bang khatin kipuah zo ci mah ni maw. Tua hi leh, tua leh Obama zong cidam lai ci ni maw. President lui Obama cidam lai kum 63 pha pan. Tua ciang President lui Clinton zong cidam lai, amah bel kum 78 khawng Trump tawh kigual khawng hi ta maw. In hih gel zong om lai ahih cianga, hih gel e leh hong ding kik thei lo ding hiam cih khat zong om maw. A zenzen in ah constitution bang, President term thum kisem thei ding cih bang khatin hong piangkhia hi leh Obama pen bel pel lo, hong kidem kik ding hi in ah. Tua ciang ah i theih ding ah Obama i thugen siamna cihte pawl, Obama i khuak manlangna, ama i idea hoih tuamtuam a neihna le mipi, a thugenna tawh mipi deihtaka bangcia a huzap zawhna pen nasia mahmah maw, Trump te pawl tawh teh ding hi lo, Obama pen a lamdangpi khat hi in mipi huzap zo mahmah ih cianga in, hih constitution kipuah henla term nih val term thum bang sep theih ding hi leh Obama bang ding kik hi leh Trump pen, bangcia president term thum a cih pen ama ding a piang tuan lopi hong suak ding inah Obama bang mipi in deih zaw veve ding maw, a deih lo a tam mahmah hang a deih pen tam zaw veve lai ding hi ci maw. In, 2016 president kidem lai inah Trump i a kidempih pen Hillary Clinton hi inah numei ci ni maw. Numei hi inah tua lai inah Hillary in pen a pasal thu, a pasal i a cianpiuh chat pawlkhat pen mang nuam lo ci maw, mang nuam lo in Clinton a pasal pen hih mipil le bangcia hih election tawh kisai khawng, bangcia a tuihcong a ciancian mahmah naingan yi, huai in naingan yi tama pi tah mahmah khat hi in. Bill Clinton i gel dan le Bill Clinton i a cianpiuh chat dan in Hillary Clinton inah za za bang a mang hi leh Trump in zong zo lo mai thei ding ci lai maw, tua hun lai inah. Ahi zongah Hillary Clinton in zong amah numei khat ahihna tawh a pasal thu zong mang mel lo inah ama hoihsak bang khat tawh hong dem toh gawp cianga Trump in hong zo suak ve maw. Inah tua khit cianah Trump in 16 hong zo inah kum 4 hong sem in, 20 cianga Biden hong lel kik sawnsawn maw Trump in. In tuna 24 cianginah Kamala Harris maw, tua hong zo leuleu sam hi inah, Trump i a zawh ahih leh numei nih, numei nih a zo suak maw. In numei nih hong zo demdam hi inah a taktakin kidempih ding kician, pasal maw tawh a lang lamah Democrat lamte inah pasal kician a nei uh hi leh Trump a ding pen a lauhuai mahmah dinmun hi inah. Tua hi ciangah hih constitution amendments bawl a term thumna kidem to ding bang hi leh zong, Obama pel lo, Obama pen hong pai kik ding ahih cianga, za a za ci mai ni maw, lelhsa bang khatin kimu thei lel hi ci maw. Tua hi cianga hih lampi, hih tayawan lampi tawna maw tawh constitution puah a, 22nd Amendment puah a, president term thum hong suah ding pen lamet om tuan lo maw, i puah zo phial a, khatna constitution pen kipuah zo lo ding, nihna puah zo phial le zong Obama hong pai kik le Obama pen Trump in dem zo ngei lo ding cih hi in cin. Tua cianginah Trump in president thumvei a sep nop le illegal methods ci-inah tayawan ahi mel lo ahi hanga a piang thei ding khat ngaihsutsak pong ni maw. In tua ahih leh bang hiam ci dia leh hih term thum, tua ama term hong bei leh election hong om dingin tua election ah vice president pa pen president dinga campaign bawlsak ding maw, candidate pia ding. Inah Trump inah vice president sem ding, vice president mun la ding ci ni maw. In tua, tu laitaka vice president pa mipi in deihmawh lo dingin a zenzen inah president ngah ding ci ni maw, mipi in telcing suak ding inah aman vice president dinga Trump tel dingin tua khit cianga, bangcia kumpi inn a lut khit cianga president pa inah ama mun pen give up ding inah vice president pa pen president suaksak ding ci bang dan khat e. In tua pen Russia te i makaipi Putin inah aman ahi ngei hi inah ama Putin kiang, Putin copy ding ci mai ni maw. In Putin copy inah tua bang khatin vaihawm leu bel piang thei dektak ci ni maw, piang thei phial dinmun ah om ci ni. Ahi zongin ah vice president pa zong a mihai hi sam lo ahih cianga amah president dinga mipi in tel kim lai ama yathu son lot inah midang khat pe buang lo ding ci ni maw. In pe buang lo ding cih tua pen a piang thei ding cih dan khat a thu a i genna pong hi in a hiang piang lo zaw mai ding ci ni. Tua khit ciang khat leuleu ah Trump inah ama innkuanpihte khat peuhpeuh president dinga kidemsak ding ci ni maw. In, a tate maw, ahih kei leh a tanute maw, ahih kei leh ama zawh ding, a makpa maw, a monu maw cih bang khat hong demsak ding in ah, tuate tungah Trump in thu nei ding cih bang dan khat maw. In, tua bang liang leuleu hi leh lah, mah tawh Trump in a ut bangbang a a pei ding khat president hong suak cih mawk pen liang zong lah, naingan yi tawh kisai a a miaumin bangmah a nei lo, mailam thu ding bangmah a thei vet lo khat hi ding in ah, Trump in a ut bangbang a suk o a cih leh suk ding, to o a cih leh to ding cih kei khat ahih ciang a, tua zong pen a piang thei het lo thu khat maw. Tua nangawn ci ni maw. Tua nangawn ngah ding maw, ngah lo ding maw, kiteelna ngah zo ding maw, ngah zo lo ding, lawhcing ding maw, lawhcing lo ding zong a ticia lo hi sawnsawn lai ci ni maw, a tate, a mote, a makte khawng demsak leh. Tua hi ciang a, a piang thei mel lo ding thu khat a gen hi in ah, bangcia ama i langlamte pen a lauthawng nading a term thum ka sem ding hi ci in ah, a phawng gawp, a ciak gawp pong hi kha ding hi cih pen a tamzaw i bangcia lametna muhna khatin, kei bang ngaihsun ing ei. Kei zong tua ci ngaihsun ing maw. In Trump mahmah zong in ah thei lel ding a um e. A gen pong pen mah bek hi in ah, ama kuda in zong a piang thei lo ding pi khat a gen gawp ahi, amah le mah zong kithei ding. In ah, ahi zong ah bang hang a hih dan a khat titi tawh maw, serious taka term thum ka sem ding hi ci in ah bang hang a gen mawk hiam cih leh, den a i gensa mah bang in ah midangte, bangcia amah a lauthawngsak nop man hi pelmawh ding hi cih tua khat hi ei i gen noppi pen maw. Tua hi in ah, hih bang a a gen ciang a bangcia kei tawh nong kiho kei uh leh, mah tawh kei deih bang, kei i deihna nong zuih kei uh leh, ahih kei leh gam tuamtuam, kumpi tuamtuamte in ka cih bang nong man kei uh leh, mah tawh kei hong hopih nuam lo peuh khawngin nong omsan vial uh leh, hih, mah tawh, hih term tua ka sep hun sung a bei khit ciang zong kei pen thu nei thei lai ding pa hi ing maw. Kuakua in Republican sungah gentehna Vice President in President ngah to ding, ahih kei leh Trump i innkuanpih khat peuh in President ngah to ding cih bang khat hi leh zong, kei pen tuate nungah thuneipi pa ding hi ing, kei ka cih hong mang un, hong hopih un, mah tawh kei deihna khat nong zui uh kul ding hi ci in ah, leitung kumpi tuamtuamte, ahi zong ah Democrat Party lamte, ahi zong ah mah tawh ama seppih a kuakua ahi zong ah, a lauthawngsakna le a zawh nop man a bangcia hih bang a a kampau hi ding hi cih tua teng hisak ni. In tuni i genna tungtawn in ah muhkhiatna na neih uh a om leh comment ah hong at suk un la, mailam ah zong kikum toto lai ni cih tua teng hisak ni. Lungdam ei, Topa thupha.